Oslo lepingute raames nõustus Iisrael, et PLO ehk Palestiina omavalitsus loob 12 000 mehelise Palestiina politseijõu. Sellest väikesest politseijõust on nüüdseks saanud 70 000 meheline terroriarmee. Nad ei ole enam politseinikud, nad on sõdurid. Miks ja kuidas me sellisesse olukorda sattusime? Me ei saa öelda, et ainult Palestiina omavalitsus on siin süüdi. Osa probleemist on see, et Iisrael ei seisnud kunagi enda eest. Kõigi hädade juur ulatub alati tagasi Oslo lepinguteni. Oslo lepingud lõpetada. Rahvusvahelise surve ja niinimetatud asunike vägivalla fenomeni valguses Iisrael leiab end taas narratiivisõja keskpunktist. Kõrgete kuludega, Iisraeli üksikisikute ja organisatsioonide vastu kehtestatud sanktsioonidega, rahvusvahelise hukkamõistuga ja tuliste sisepoliitiliste võitlustega. Reservkolonell-leitnant Maurice Hirsch ütleb, et osa lahendusest seisneb Oslo lõplikus lõpetamises. Sellest ja paljust muust täna, mina olen Elana Miisel-Diamant ja see on põhiseadus. Tere, Maurice, suur tänu, et siin oled. Aitäh, et mind kutsusid. Minu rõõm. Hästi, lähme kohe asja juurde. Sinu arvamus asunike vägivalla või juudi natsionalistliku kuritegevuse nähtuse kohta on, et see eksisteerib, see on väike, seda tuleks võtta tõsiselt. Selle maine maailmas on täiesti ebaproportsionaalne. Aga kõigile, keda see tõesti huvitab, on üks esimesi asju, mida kaaluda, Oslo kokkulepete lõpetamine. Alustame sealt, jah. Kõigi või ütleme enamiku probleemide algus Juudamaal ja Samaarias, kui mitte kõik probleemid, on Oslo kokkulepped. See on Palestiina omavalitsus, see on PLO, kes võttis Oslo kokkulepete raames endale palju kohustusi, kuid pole neist tegelikult ühtegi täitnud. Tegelikult ma arvan, et oleks väga raske leida Oslo kokkulepete punkti, mida nad pole rikkunud. Välja arvatud need passiivsed punktid, mis ütlevad, et Iisrael annab neile raha. Kõike muud on nad rikkunud. Lubage ma toon teile näite ühest hiljutisest uuringust, mille avaldasime Jeruusalemma julgeoleku- ja välissuhete keskuses. Olgu? Oslo lepingute raames Iisrael nõustus, et PLO ja Palestiina omavalitsus loob 12 000 mehelise Palestiina politseijõu. Nad pidid ühelt poolt võitlema terrorismiga ja teiselt poolt võitlema sisekuritegevusega Palestiina ühiskonnas. Kui meie hiljuti avaldatud uuring näitab, et see väike politseijõud on nüüdseks kasvanud 70 000 meheliseks terroriarmeeks. Enam ei ole tegemist politseinikega, need on sõdurid. See on terminoloogia, mida nad kasutavad. On sõdurid, kes treenivad Pakistani armees koos Hamasi terroristidega. Kuidas kasutada suurtükiväge, kuidas kasutada raskeid relvi. Milline politseijõud üldse kasutab sellist varustust ja nii ränka rünnakut kurjategijate vastu? Mitte keegi. Ja sa küsid endalt, miks ja kuidas me sellisesse olukorda sattusime? Ja vastus on kahjuks, sest Palestiina omavalitsus, PLO, rikkus oma kohustusi. Juba ainuüksi selle rikkumise ulatuse mõistmiseks. 5. oktoobril 1995. Nädal pärast teise Oslo kokkuleppe allkirjastamist, Valge Maja Muruplatsil toimunud pidustuste ajal Yitzhak Rabin seisis Knesseti ees ja esitles teist Oslo lepet. Ta selgitas, kuidas see toob rahu, kuidas me säilitame alati kontrolli Jordani oru üle, kuidas Palestiina riiki ei tule kunagi ja kuidas Palestiina omavalitsus oli võtnud endale kohustuse terrorismiga võidelda. Kui ta Knessetis rääkis, Ameerika Ühendriikide valitsuse aruandlusamet koostas samal ajal raportit, mis on juhtunud alates 1993. aasta septembrist kuni tänaseni. 1995. aasta novembris avaldasid nad raporti, milles öeldi, et Palestiina politseijõud on juba 3000 mehe võrra suurem, kui see algselt pidi olema. See on 33% suurune rikkumine. See on november 1995. Nii et see on olnud selle terroriarmee aastate pikkune ülesehitamine. Ja ma tean, et sa kirjutasid hiljuti sellest pika artikli GNS-i jaoks. Ma arvan, et see ilmus 4. augustil. Ja ma tahan, et inimesed teaksid, et nad saavad palju rohkem teada selle armee ulatusest ja ohtudest. Ja mida nad plaanivad teha?
ma tahan võib-olla luua tugevama seose selle ja juudi natsionalistliku kuritegevuse küsimuse vahel, sest see oli tõesti esimene asi, mille sa tõstatasid, kui ma sulle eile helistasin, et saada nõu, kuidas sellele teemale läheneda. Proovime seda nähtust natuke konkreetsemaks muuta, sest see väärib kindlasti tähelepanu ja arutelu. Ja võib-olla tuleb see teema ka selles episoodis uuesti üles. Me peame aru saama, et terroriarmee on üks neist põhjustest, miks me peame Palestiina omavalitsuse laiali saatma. See kogu idee, see kogu mõte, asukate vägivald, juudi natsionalistlik vägivald, on veel üks põhjus, miks me peame Palestiina omavalitsuse kaotama. Numbrite juurde ma ei jõudnud. Ma kirjutasin terve artikli nendest numbritest ja nende päritolust. Paljud numbrid pärinevad OCHA-st ja ÜRO humanitaarabi koordineerimise büroost. Neil on endiselt oma veebilehel lihtsalt selleks, et mõista, kui vildakas, moonutatud ja kallutatud see organisatsioon on. Neil on see endiselt oma veebilehel üleval. 17. oktoobril 2023. Iisrael ründas El Ahali haiglat Gaza sektoris ja tappis 472 inimest. Jah, me kõik teame, kogu maailm teab, et see on vale. Nii et OCHA numbrid on tavaliselt vähemalt 2 korda suuremad kui need, mida iisraellased esitavad. Ja see on ka midagi, millest me selles episoodis räägime. Mis puudutab seda, kuidas nad oma arvestusse liigitavad, tavaliselt ühepoolsed kontrollimata juhtumid, mida palestiinlased esitavad radikaalsetele vabaühendustele, mis tegutsevad Juudamaal ja Samaarias. Et paljud kaebused tunduvad olevat valed. Et paljud muud arvesse võetud kaebused arvestatud liigitatakse Iisraeli võimude ja jõudude tegevusi nii-öelda asunike tegevuseks. Et paljusid teisi tegusid, näiteks isegi sissetungimist piirkonda, kus juudid pole soovitud, peetakse kuritegelikuks ning on ka palju neid, kes ei ole pärit Juudamaalt ega Samaariast. 867 on Iisraeli arv. See on Iisraelist tulev number, eks? Nii et ma lihtsalt tahan selle praegu kasutada. Ja isegi see, nagu me sinuga ka väljaspool eetrit rääkisime, ütlevad iisraellased ise, et umbes 128 neist on tõsise vägivallaga seotud. Nii et ühelt poolt on küsimus selles, kuidas sellest on saanud ülemaailmne nähtus. Olgu, aga meie tahame keskenduda ülemaailmsele laimule. Ülemaailmne laim. Tõsi, okei, aga praegu tahaksime keskenduda just sellele seosele õiguskaitseorganite väljakutse vahel, millest olete kirjutanud ja mida võtate äärmiselt tõsiselt. Ja Oslo lepped. Nii, siin tahaksin võib-olla alustuseks öelda, et ma usun õiguskaitseorganitesse. Ma veetsin 20 aastat oma karjäärist Iisraeli kaitseväes seaduse jõustamisel. Palju aastaid töötasin Juudamaa ja Samaariamaa prokuratuuris, juhtisin Juudamaa ja Samaariamaa prokuratuuri, tegelesin õiguskaitse küsimustega Juudamaal ja Samaariamaal, tõesti peaaegu 3 aastakümmet, kaasa arvatud aastakümned pärast pensionile jäämist. Ja ma võtan seda tõsiselt, ma usun, et seadus tuleks jõustada nii Araabia palestiinlaste terrori kui ka juudi natsionalistliku terrori vastu. Natsionalistlikud kuriteod, kuidas iganes sa seda ka ei sõnastaks. Ja see peaks olema kohustuslik. Kuid suurem osa sellest arusaamast peab tulema Oslo kokkulepete ja nende põhjustatud katastroofide kontekstis. Miks ma ütlen, et see on nii oluline? Oslo kokkulepped jagasid Juudamaa ja Samaariamaa 3 piirkonnaks. A, B ja C, Iisrael, piirkond C, Palestiina omavalitsus, piirkond A, piirkond B, jagatud võim. Nüüd on see loonud olukorra, kus Palestiina omavalitsus juhib kogu piirkonda A, suuremat osa piirkonnast B, kuhu Iisraeli võimud ei lähe, välja arvatud terrorismiga seotud juhtudel. Ja piirkonnast C on Iisraelil rohkem kontrolli. Kus toimuvad paljud sündmused, mida väidetakse olevat asunike vägivald piirkondades A ja B. Millised võimalused meil siis on, arvestades jurisdiktsiooni jaotust? Iisraeli politseinikud ei tohi Oslo lepingute kohaselt minna B-piirkonda. Nad ei peaks seal olema ega seadust jõustama B-piirkonnas. Kuidas sa saad kuritegu uurida, kui sa ei pääse kaebajateni? Nad ei tule ega anna ütlusi. Nad esitavad kaebusi igasugustele anonüümsetele asutustele ja ÜRO organitele, kuid nad ise ei esita paljusid väiteid, nii et sa ei saa neid üle kuulata. Sul on kuriteopaik, eks? Sa näed seda televiisorist. See on nagu iseenesest mõistetav, kuni asi puudutab juute. Igas telesaates näed, et kuritegu on toime pandud, politsei tuleb kohale, tabab süüdlase ja kogub kohtuekspertiisi tõendeid. Mis juhtub siis, kui sa ei saa seda teha?
kui ründajad on väidetavalt juudid. Kaamerasse jäänud. Selle peab tõesti ära võtma, et see saaks kriminaalmenetluses tõendina kasutada. Mis asub Palestiinase majas, kuhu sa sellel põhjusel sisse minna ei saa, et seda ära võtta, nii et sul pole seda tõendit. See levib üle maailma, aga meie kui prokuratuur tegelikult seda ei oma. Ja siis sul on milliseid tõendeid sa nüüd kohtus esitada kavatsed, kui sinu toodatakse nende inimeste arreteerimist, kelle isikut sa tingimata ei tea. Sul ei ole tegelikult mingeid tõendeid esitada. Ja kui nad ise ei tunnista üles seda kuritegu, mida sa neile süüks paned, siis on sinu võimalus sellises uurimises mingisugusegi eduni jõuda, rääkimata süüdistuse esitamisest. On null. Ja siis sinna juurde tuleb Palestiina omavalitsus. Nii et ma olen pidanud arutelusid näiteks, ma toon teile tõesti ühe esoteerilise näite. Ma olen pidanud arutelusid ühega, nimetagem neid huvitatud osapooleks. Ma ei ütle teile, kes see on. Kes küsis, miks ei saa Iisraeli prokuratuur ja kohtud kasutada patoloogia aruandeid? Tõesti, me räägime kõige tõsisemates juhtumitest. Palestiinlane tapetakse. Palestiina patoloogia aruanded. Nüüd pead sa neile selgitama, et iisraelased astuvad kohtu ette tsiviilkohtutes. Tsiviilkohtud alluvad Iisraeli tõendamisreeglitele. Tõendite seaduste kohaselt arst, patoloog, kui soovite, nii öelda, välisriigi jurisdiktsioonist ei saa lihtsalt tulla ja esitada tõendeid. See peab olema mingisugune ametlik kinnitus. Peab olema protsess, millest tuleb läbi minna. Iisraeli kuriteos süüdistatavate kaitsjatel peab olema võimalus ristküsitleda ja tegelikult iga patoloogi tunnistusi ümber lükata. Me tegime seda Juudamaa ja Samaaria prokuratuuris ikka ja jälle, kui Palestiina võimud saatsid patolooge, kelle kvalifikatsioon on küsitav. Nende asjatundlikkus on veelgi küsitava. Nad on ideoloogiliselt motiveeritud, et jõuda ettemääratud otsuseni. Ja kui sa neid ristküsitled, on neid väga lihtne lahti võtta. Nii et miks me ei saa nende aruandeid kasutada? Sest neil pole mingit väärtust. Palestiina omavalitsus on Oslo lepingute tõttu sellest aru saanud. Neil on käes kullaväärt materjal. Ühelt poolt nad takistavad Iisraeli võimudel Oslo kokkulepete tõttu läbi viia tõelist uurimist. Teiselt poolt siis kasutavad nad seda, et uurimist ei toimu ega süüdistusi esitata, et levitada kogu maailmas laimu asunike vägivalla kohta. Ja Iisrael toetab seda vägivalda, sest väidetavalt süüdistusi ei esitata. Tegelikult on väga palju süüdistusi, on väga palju arreteerimisi, aga sellest ei räägita kellelegi. Aga see pole see narratiiv, mida nad levitavad. Narratiiv on, et süüdistusi ei esitata. Nad ei ütle miks. Kujutage ette, et ütlete kõigile, et süüdistusi ei esitata, sest tõendeid pole. Äkitselt muutub lugu veidi. Ma tahaksin võib-olla ka sellele süüdistuse osale keskenduda. Sest ma ei taha seda valesti iseloomustada, aga võtame näiteks Bret Stevensi hiljutise arvamusloo sellel teemal. Ja ma ütlen seda suure kiindumuse ja austusega Breti vastu, keda ma tunnen, imetlen ja kes on mu sõber. Aga tema põhipunkt oli, kuidas sa üldse saaksid minna. Ja tead, korraldada sihtmõrvu Teheraani keskel. Et kõrvaldada pahad mehed, aga mitte tegeleda nendega, keda sa nimetad lihtsalt juhuslikeks koolist välja langenud noorteks, kes jooksevad ringi Juudamaa ja Samaaria mäetippudel. Nii et tead küll, paneb kogu jõud mängu ja tee asi ära. Ja sa ütled, et ühelt poolt on palju tehnilisi väljakutseid, millest inimesed lihtsalt ei ole teadlikud ja teiselt poolt tõid sa välja veel ühe punkti, mis puudutab neid süüdistusi, mis tõepoolest olemas on, olemasolevate süüdistuste määr. Ja ma püüan täpselt neid numbreid meenutada. On neile, keda see huvitab, on Jeruusalemma julgeoleku ja strateegia instituudil selle kohta väga hea aruanne, mille on kirjutanud Gabi Siboni ja Erez Weiner, kus me vaatlevad seda nähtust tervikuna ja seda, kuidas seda on ära kasutatud ja relvastatud Iisraeli vastu ja kelle poolt ning nad käsitlevad seda väga üksikasjalikult, kuid nad selgitavad ka süüdistusi. Okei, oletame korraks, et sul on see süüdistuste määr, olgu see siis 6% või 6,6%. Eks
Sa ütlesid hiljuti, et isegi see määr ei erine sellest, mida võiks oodata, kui vaadata näiteks vihakuritegude menetlemist mujal. Kahtlemata juba palju aastaid tagasi, kui see kogu laim asunike vägivalla kohta alguse sai ja see on kestnud väga pikka aega. Peaaegu 10 aastat tagasi, kui ma veel töötasin NGO Monitoris, aitasin koostada raportit, mis käsitles Yesh Dini väidet. See on üks neist Iisraeli vastastest organisatsioonidest, mis on sellel teemal pidevalt sõna võtnud ja väitnud, et Iisrael on süüdistuse esitanud vaid umbes 8% juhtudest ja see on nende arvates ennekuulmatu. Nii et me kirjutasime terve uurimuse, selle nimi on Yesh Dini, Udune matemaatika. Soovitan kõigil sellega tutvuda NGO Monitoris. Põhimõtteliselt võrdlesime Iisraeli süüdistuse esitamise määra teiste riikidega üle maailma nende vihakuritegude puhul. Mis juhtub siis, kui sul on näiteks süüdistus Iisraeli vastu? Asunikud lõikavad maha oliivipuid. See on võib-olla, võtame samaväärse näite. Keegi, me ei tea kes, anonüümne ründaja, pihustas New Yorgis Haakristi sallil. Sa ei tea, kes ründaja on, sinu võimalus teda leida on 0. Sul pole reaalseid füüsilisi tõendeid, välja arvatud juhul, kui nad jätavad spreivärvi maha. Kuriteopaigale jäetud spreivärvipurk koos nende sõrmejälgedega, mis tavaliselt ei juhtu. Ja nii, et sul on seal see võrdlus väidetega, mida võib-olla saaks registreerida. Aga võimalus jõuda mingigi reaalse uurimiseni on 0. Ja siis on sul need juhtumid, mis tegelikult lähevad edasi süüdistuseni. Ja raportis on toodud võrdlus Iisraeli olukorra ja 1,5 riigi vahel üle maailma ja milline täpselt on nende vahistamiste määr, nende õiguskaitse tulemuslikkus. Kas Iisrael jääb maha? Kas me tõesti jääme maha? Ja ma arvan, et selle uuringu põhisõnum oli näidata, et vastus on ei. Iisrael saab tegelikult oma õiguskaitses päris hästi hakkama. See 8% näitaja ei pruugi tunduda kõrge. Aga mõelgem sellele nüüd. Eile, enne kui me isegi rääkisime, mina postitasin eile säutsu oma Twitteri kontole, kus võrdlesin vihakuritegusid New Yorgis, New Yorgi linnas ja New Yorgi osariigis, arrestimisi, kaebusi, vahistamisi ja jõustamist. Nii et 2025 aastal oli umbes 380 kaebust. Sellest tehti 128 vahistamist. Umbes 37%. Ja kui vaadata riiklike kogu osariigi statistikat vihakuritegude eest süüdistuse esitamise kohta, näete, et umbes 20–25% vahistatutest jõuab tegelikult süüdistuseni. Kui see arvudeks teha, siis 128 inimest vahistati, 25% võtame kõige kõrgema taseme, kes jõuavad süüdistuseni. See on 32 juhtumit 389 kaebusest. Meie 8% pole sugugi halb. Tegelikult on see täpselt samal tasemel nagu New Yorgis. Nii et kui sa ütled, et New York on täiesti hooletu, Mamdani ja isegi linnapea Adams ning eelmine linnapea, keda peeti Iisraeli pooldajaks, on täielikult läbi kukkunud, sest seadust peaks jõustama 100%. See on vale. See on lihtsalt vale. See seab standardi, mida nad juutide puhul ütlevad. Seal Brett kahjuks komistabki. Ta ütleb, et on väike arv. Seega peaksid sa suutma sellega toime tulla. Kallis Brett, see ei ole õiguskaitse. Pole vahet, kui suur või väike see arv on. Õiguskaitse tegelikkus on see, et toimub palju kuritegusid, mida sa ei saa kunagi isegi uurima hakata, sest pole selget kahtlusalust. On aegu, kui sul võib olla kahtlusalune. Sa võid ta isegi kinni pidada, aga sa ei suuda koguda piisavalt tõendeid, et minna edasi süüdistuse esitamiseni. Ja siis on juhtumid, kus sul on kuritegu, kahtlusalune, kelle oled kinni pidanud, piisavalt tõendeid ja saad minna edasi süüdistuse esitamiseni. Selliseid juhtumeid on alati palju vähem. See on lihtsalt korrakaitse. See on ühiskond, kus, nagu me sellest alati räägime, peetakse inimõigustest vähemalt mingil määral lugu. Tsiviilõiguste vastu. Sind ei arreteerita lihtsalt sellepärast, et oled juut, kellel on küljelokid ja juhtud ringi liikuma Juudamaal ja Samaarias. See ei tee sinust kahtlusalust. Asunike vägivald on suurepärane väide. 750 000 asunikku
kõige rohkem paarisaja ringis. Kurjategijad. Kuidas saab mõnesajast inimesest teha üldistuse sadade tuhandeteni? Kui see, nagu ma eile oma säutsus ütlesin, see ei pruugi olla poliitiliselt korrektne. Kui keegi teeks sellise süüdistuse mustanahaliste kohta ja ütleks, et kuna on mõned mustanahalised kurjategijad, siis on kõik mustanahalised kurjategijad. Sind nimetataks vägivaldseks, groteskseks rassistiks. Aga kui asi puudutab juute, see on asunike vägivald. Ma olen asunik, ma ei ole vägivaldne. Mind pole kunagi arreteeritud, ma pole kunagi olnud seotud kuriteoga. Mul ei tuleks eales pähegi kedagi rünnata. Minu lapsed samuti, minu naabrid samuti. Ma ei tea, kas... Ma arvan, et üks asi, mis võib olla oluline, on võib-olla lõpetada termini asunik kasutamine. Ma saan aru, et sellel on väga otsene tähendus, millega sina ja mina ei näe probleemi, aga mis muidugi on kasutatud selleks, et vihjata, nagu oleks juutide elamine selles meie piipelliku kodumaa osas. Ebalegitiimne, rääkimata sellest, et see oleks ebaloomulik. Nii et kas sa tead, kuidas meie vestluse algusesse tagasi viib? Ma tahaksin väga, et sa mulle ütleksid, mis. See organ, mis vastutab selle asuniku kolonialisti idee levitamise eest, on Palestiina omavalitsus. Miks sa siis ei tee seda? Nemad on need, kes avaldasid raporti öeldes, kui palju asunikke tungis Templimäele. ÜRO võtab selle siis omaks ja arvestab sellega. Asunikud tungisid sisse. Nad ei tea üldse, kas need on asunikud. Nende jaoks pole see geograafiline kirjeldus. Nende jaoks. Ja sellest peame aru saama. Ning see on selle laimu oht. Ma ütlen, et see on 750 000 asunikku. Nende jaoks on asunik iga juut, kes elab Iisraelis. Sõltumata tema geograafilisest elukohast. Seda jättis ka Brett tähelepanuta. Kui räägitakse asunike vägivallast, siis Palestiina omavalitsus ja need organisatsioonid, kes levitavad seda laimu, ei tee vahet juutidel, kes elavad Juudamaal ja Samaarias, ehk asunikud ja kõigil teistel juutidel. Nende jaoks oleme kõik ühesugused. On asunik. Nende eesmärk ei ole maalida asunikke halvas valguses. Nende eesmärk on õõnestada ja delegitimeerida Iisraeli, kogu selle elanikkonda, kolonialistlike asunikena. Kas sa saad anda, ütleme, natuke rohkem... Ma ei tea, kas see on just konkreetne näide. Aga et natuke selgitada arengut, sest sa räägid pidevalt Palestiina omavalitsuse kampaaniast. Sa oled ilmselgelt sellel teemal aastaid põhjalikult uurinud. Kuidas see siis välja näeb? Millised on selle kampaania sammud, et jõuda lõpuni välja? Kuni Netanyahu või Galanti vahistamismäärusteni või sanktsioonideni Iisraeli isikute või organisatsioonide suhtes, kellel pole tõestatud süüd. Tead, kuidas me jõuame punktist A punktid Z? Nii et see algab jälle. See ongi nii, kõige kurja juur jõuab alati tagasi Oslo lepinguteni. Ogu. Mida kõik mugavalt eiravad, kui see toetab nende seisukohta. Ja Palestiina omavalitsus PLO rikub seda iga kord. Miks ma räägin Oslo lepingutest? Sest Oslo lepingutes jäeti mitmed erinevad teemad lõplike staatuse läbirääkimiste jaoks. Üks neist oli asundused. Teisisõnu tunnistas Palestiina omavalitsus PLO, et mõnes Juudamaa ja Samaaria osas võib jääda juudi kohalolek. Muidu miks üldse saata see lõpliku staatuse kokkuleppe teemaks? Olgu. Kui sinu nõudmine on, et asundusi ei tohi olla mitte kusagil, iga viimane juut tuleb Juudamaalt ja Samaariast eemaldada, vastu puigeldes ja karjudes, siis ära valeta maailmale ja ütle, et see on ikka veel läbirääkimisteks avatud. Aga nad tegid seda. Nad valetasid maailmale. Nad andsid selle Yitzhak Rabinile ja Shimon Peresile, et justkui muuta see Iisraeli ühiskonnale vastuvõetavamaks. Vaadake, ikka on veel võimalus läbirääkimisteks. Nad ei mõelnud seda tõsiselt. Mahmoud Abbas on olnud väga selge. Palestiina riigis ei ole ühtegi juuti. See saab olema nii, nagu natsid nõudsid. Judenfrei. See on tema eesmärk. Seda ta tahabki. Seda ta on korduvalt öelnud. Selle pettuse esimene osa ongi nõustuda, et see on arutelu teema. Järgmine osa sellest pettusest on öelda, et kuigi me nõustusime, siis tegelikult me ei mõelnud seda tõsiselt. Ükski asunik pole legitiimne. Ükski asundus pole legitiimne. Iga asunik on vägivaldne.
Iga asunik on osa sellest koloniaalsest kogemusest, mida meie palestiinlased oleme pidanud talu. Nii seespool, nagu nad seda nimetavad, Iisraeli enda sees ja hiljem Juudamaal ja Samaarias. Nii on nad seda kampaaniat kogu aeg edasi viinud. Kui võtta Durbanis toimunud konverents 2001 aastal, seal näedki selle osa tekkimist laiem arutelu. Yasser Arafat on nüüd alustanud oma terrorisõda. Me koguneme Durbanis, et arutada rassismi. Ja kogu konverentsis saab sisuliselt juutide vastane konverents. Seda juhib Palestiina omavalitsus, Yasser Arafat, tema toetajad ja teel tekkivad vabaühendused. Üks neist terroristlikest rühmitustest, PFLP, Palestiina vabastamise rahvarinne, oli eriti osav MTÜ-de loomises, kasutades neid oma terroristlike tegevuste kattevarjuna. Need MTÜ-d reisisid mööda maailma ringi, esitades end inimõiguste kaitsjatena, kui tegelikult olid need lihtsalt kanalid, mille kaudu rahvusvaheline kogukond rahastas PFLP terrorismi. Ja samal ajal toetada väidet, et Iisrael on kolonialistlik üksus, mitte ainult Juudamaal ja Samaarias, vaid ka Iisraelis endas. Ja just nii on nad seda narratiivi viimase 30 aasta jooksul levitanud. Ja sa näed erinevaid hetki, mil see esile kerkib. Ma tahtsin lihtsalt aru saada. See päevakord, ma arvan, on tõenäoliselt hästi teada inimestele, kes seda kanalit vaatavad. On oluline seda uuesti öelda, aga ma arvan, et see on vaatajatele tõenäoliselt hästi teada. Mis puudutab seda tüüpi pangomeediat ja poliitilist kompleksi, mis toodab pongod. UN olgu. Olgu, nii et selgita mulle seda tsüklit. Sellel on omad tugisambad. Siil on Palestiina omavalitsus. Siil on VVOD. Siil on ÜRO, mis võtab kogu selle kraami ja siis ÜRO peseb kogu selle terroripropaganda puhtaks. Ja Euroopa Liit, mis on aktiivselt kaasatud Iisraeli õõnestamisse igal sammul ning aitab palestiinlastel Oslos sõlmitud kokkuleppeid rikkuda, isegi kui nad ise on nende kokkulepete allkirjastajad ja tunnistajad. Need 4 sammast on osa kogu programmist, mille eesmärk on Iisraeli kui juudi rahva kodumaa delegitimeerimine ja õõnestamine. Mitte ainult Juudamaa ja Samaaria, mitte ainult Gaza sektor, vaid kogu Iisrael. Need 4 organisatsiooni või gruppi töötavad tihedas koostöös. ÜRO teeb koostööd vabaühendustega, sealhulgas nendega, mis on terroristlike organisatsioonide kattevarjuks. EL pigistab selle suhtes silma kinni ja ütleb, tead mis, me teame, et Palestiina omavalitsus maksab terroristidele palka, aga meie ei aita neid nende üldise eelarvega. Me rahastame ainult õpetajate palkasid, aga need on need õpetajad, kes õpetavad lastele, et nad tõuseksid ja läheksid juute tapma. Need on õpetajad, kes õpetavad Palestiina omavalitsuse kooli õppekava, mis on täis rassismi, terrorismi propageerimist ja terroristide ülistamist. Need on õpetajad, kes õpetavad Talal Mughrabi tüdrukute koolis. Talal Mughrabi, ta on tuntud ainult selle poolest. Neile vaatajatele, kes ei tea, tema ainus kuulsus põhineb sellel, et ta osales 1978 aastal rannikuteel toimunud terrorirünnakus 37 inimese mõrvamises. 25 täiskasvanut ja 12 last. Ta võttis imikuid, rebis nad emade kätte vahelt ja viskas nad põlevasse bussi. See on see koletis. Palestiina omavalitsuses on koole, mis on nimetatud Talal Mughrabi järgi. Nad küsisid tüdrukutelt, kuidas te tunnete end koolis, mis kannab Talal Mughrabi nime? Me tahame teda jäljendada. Ta on meie kangelane. Tõesti, seda rahastab keel. Nad teavad seda. Nad on seda näinud, nad on seda kuulnud, neil on esitatud tõendid ja ometi on nad ikka veel seal. Ma tahan sellele tegelikult läheneda veidi teise nurga alt. Nimelt Matan Vilnai ja turvatöötajad, see kiri, mis saadeti Valgesse Majja. Ilmselgelt üsna kohutavate uudiste valguses teate küll nende kaotustega, mida me Kfarutelis kannatasime.
Ja siis näib, et sellele palestiinlaste rünnakule matkajate grupi vastu järgnes omamoodi kättemaksurünnak. Nii et nad saadavad selle kirja just sel hetkel, kui Netanyahu lendab välja keset. See on lihtsalt eksistentsiaalne sõda, et püüda kavandada meie järgmisi samme. Ja nad keskenduvad sellele juudi natsionalistlikule kuriteole kui näilisele eksistentsiaalsele ohule Iisraelile. Mida ma püüan mõista, on see. Ja ma tegelikult tahan vältida seda lõksu, kus öeldakse, nad on lihtsalt kamp vasakpoolseid, eks. Liiga lihtne, liiga mugav. Paljud neist on mitmes mõttes sõjakangelased, kes on pühendanud oma elu riigi julgeolekule. Miks see nii on? Eks, peale selle, et ilmselgelt on poliitiline lõhe ja Netanyahud on lihtne rumalana näidata ning selle ülemaailmse narratiiviga kaasa minna, võib öelda, et on palju lihtsaid seletusi, aga ma püüan aru saada. Need inimesed on oma elu pühendanud selle probleemiga tegelemisele, eeldades, et nad on siirad, eeldades, et nad on ausad. Mida nad mõtlevad? Ma arvan, et nende mõtteprotsess käib umbes nii. Nemad, nagu paljud teisedki inimesed, on aru saanud, et väide asunike vägivalla kohta on hakanud levima. Kampaaniana. Ja see on hea kampaania, et edendada tegelikku eesmärki. Kui sa küsid nende samade inimeste käest, kas te usute, et on võimalik luua Palestiina riik Iisraeli kõrvale? Nende vastus on, et nende arvates pole see mitte ainult võimalik. See on vajalik selleks, et maailma rahustada, selleks, et Iisraeli kaitsta. Nad toovad sulle palju erinevaid vabandusi, miks nad arvavad, et see on õige tee edasi. Ja nad kasutavad selle eesmärgi saavutamiseks kõiki võimalikke vahendeid. Kui nad saavad seda eesmärki kasutada Netanyahu ründamiseks seoses vägivallaga, vahendina peaminister Netanyahu ründamiseks. Tema koalitsiooni koosseisu tõttu, sealhulgas parteid, mida võiks pidada parempoolsemateks ja rohkem, nagu nad ütleksid, fanatilisemateks ja messianistlikemateks ning kõik võimalike ülivõrretega, mida nad sinna lisavad. Nad ignoreerivad täielikult fakti, et Iisrael on demokraatia. Juudidel on lubatud hääletada ükskõik millise partei poolt, mida nad soovivad. Araablased võivad hääletada ükskõik millise partei poolt, mida nad soovivad. Ja sellepärast nad ütlevadki seda. Nad ütlevad seda, sest nii on neil mugav oma poliitilisi vaateid toetada. Olgu, aga ma arvan, et küsimus on selles, et sa kirjutad üle 60 000 liikmega terroriarmeest, mis on üle kasvanud politseijõud, mida koolitavad välisriikide sõjaväed ja mis ei täida näiliselt politsei ülesandeid. Ei võitle terrorismiga. Ei võitle terrorismiga. Olgu. Ja sa ütled põhimõtteliselt, et nad varitsevad, ma eeldan, et see teave ei ole salastatud ja et selle taseme inimesed, kellest me räägime, teavad sellest. Ja see ei näi kõigutavat usku Palestiina riigi ideesse. See tähendab, mis lõhe on ohu vahel, mida sina näed, ja ohu vahel, mida nemad näevad? See on lihtsalt see utoopiline soov. Nii paljud neist inimestest, kui sa lähed tagasi ja vaatad, kuidas see terroriarmee tekkis, näed, et paljud neist inimestest, kes on nüüd osa neist Iisraeli julgeoleku komandöridest, kuidas iganes nad nimetavad, sealhulgas Matan Vilni, olid kriitilistel aastatel olulistel positsioonidel, kui nad oleksid saanud esitada kõige olulisemaid argumente. Mõnikord on Oslo kokkulepped nagu katkine kell, mis näitab 2 korda päevas õiget aeg. Oslo kokkulepped andsid Iisraelile vetoõiguse iga nime üle Palestiina omavalitsuse julgeolekujõududes. Me oleksime saanud seda igal ajal kasutada. Me oleksime saanud seda kasutada, et öelda, et see terrorist ei saa seal olla. Me oleksime saanud seda kasutada, et öelda, et teil peab olema 12 000 inimest. Politseinik number 12 001 ei saa olema osa jõust, sest me paneme sellele veto mitte tema tausta tõttu, vaid sellepärast, et jõud on saavutanud oma maksimaalse mahutavuse. Siis vaatad tagasi ja küsid, kes olid need Iisraeli kaitseväe liikmed, kes seda jälgisid, kes selle üle valvasid, kes kas pigistasid selle suhtes silma kinni, soovitasid meilgi selle suhtes silm kinni pigistada või ei teinud seda, mida nad pidid tegema ja tegelikult õõnestasid Oslo aluseid, sest nad arvasid, et see on õige viis edasi minna. Paljudel juhtudel leiad mitte vähe, vaid üsna palju.
nende asjade kattumist. Ja nii see algabki väikestest asjadest ja siis see areneb edasi. Ja see on osa probleemist. Me ei saa öelda, et ainult Palestiina omavalitsus on siin halb. Osa probleemist on see, et Iisrael ei seisnud kunagi enda eest. Me ei seisnud kunagi enda eest. Me pole kunagi öelnud, tead mis, see on kõik läbi. Te olete rikkunud kõiki Oslo kokkuleppe punkte. Me võime, sina ja mina, võime arutada justkui Oslo kokkulepped kehtiksid endiselt, oleksid endiselt asjakohased. Mine. Palestiina omavalitsus loobus neist 20 aastat tagasi. Ma ei tea, kas saab millestki loobuda, mida sa pole kunagi tegelikult omaks võtnud, aga olgu. Lähme korraks tagasi selle juudi natsionalistlike kuritegude teema juurde ja ma toon selle jälle Oslosse, sest ma tõesti tahan seda teha. Ma tõesti tahan tugevdada seda seost konkreetse probleemi vahel, millest me räägime, ja lahenduse vahel, mida sa pakud, millega ma ideoloogiliselt võiksin nõustuda, aga ma tahaksin seda seost natuke tugevamaks muuta. Nii et milline oli sinu kogemus, kui sa tegelesid sellega, mis on mitte alati tõsine, aga aeg-ajalt siiski tõsine? Väikesemahuline kuritegevus, mida panevad toime näiteks paarisaja inimese ringis, sina tead, 70 paadunud õhutajat, nende ümber veel paarisaja inimese. Inimesed vanuses umbes 12 kuni 28, mõnikord täiesti alaealised. Kuidas on siis selle nähtusega tegeleda, mida sina kui selles piirkonnas elav inimene ja kui keegi, kes on olnud armees kõrgel juriidilisel ametikohal, võtad väga tõsiselt? Kui sa seisad silmitsi selle õiguskaitse väljakutsega selliste kuritegude puhul ja sul on tõesti terve spekter inimesi ja mõned neist inimestest, peame enda lausa tunnistama, on äärmiselt intelligentsed, aga nad on ka äärmiselt vägivaldsed. Nad oskavad teiste inimeste niite tõmmata, nii et nad ise jäävad peaaegu nagu organiseeritud kuritegevus puhtaks, aga teised inimesed võivad sattuda probleemidesse. Alaealiste saatmine on selleks parim viis. Iisraeli seadus, mis puudutab alaealiste õigusrikkumiste käsitlemist, on tõenäoliselt üks arenenumaid õiguskaitseraamistikke võrreldes enamiku Euroopa riikidega. Meie seadused lähtuvad laste parimatest huvidest, nagu need olema peavadki. Need arvestavad väga palju vangistusele alternatiivsete lahendustega. Need arvestavad väga palju isegi süüdistuse esitamise alternatiividega. Nii et kui me räägime lastest, siis on see midagi, mida tuleb arvesse võtta. Kui me räägime ründajatest, kes on vägivaldsed, ja see on tegelikult väiksem osa. Välised asjaolud takistavad sageli tõhusate uurimiste läbiviimist ja süüdistuste esitamist. Lubage mul kirjeldada teile üht välissündmust. Üks terroristidest, kes uuriti ajal, mil mina olin prokuratuuris. Ma ei nimeta täpset aega, sest see võiks paljastada igasuguseid asju. Ütles meile, et oli lugenud ühe juudi kirjutatud juhendit, kuidas käituda Shabaki ülekuulamistel. Terrorist oli selle läbi lugenud. Palestiinlane. Palestiina terrorist oli lugenud juudi kirjutatud juhendit, kuidas toime tulla Shabaki ülekuulamistega. Juhtub nii, et ma tunnen inimest, kes selle raamatu kirjutas. Juhtub nii, et ma olin temaga minevikus mingil moel seotud oma õiguskaitseametniku rollis, kui oli vaja seadust tema vastu rakendada. Ja äkki saad aru, et selle raamatu suurim edu seisneb selles, et terroristid, Palestiina terroristlikud organisatsioonid kasutavad seda ja õpivad sellest. Nii et mõned neist inimestest tõesti, kui nad seda kuritegu korraldavad, kui nad korraldavad seda natsionalistlikku kuritegu, siis nad õõnestavad nad igasugust võimalust õiguskaitseorganitel hiljem midagi teha. See on sõna otseses mõttes sama, mida teeb organiseeritud kuritegevus. Ja kahjuks ongi see olukord, kus me oleme. Meil on need araabia terroristid, kes sõna otseses mõttes õpivad sellest. See on nagu juhend, kuidas vastu pidada või
või kuidas uurimise käigus infot varjata, kellega rääkida, kellega mitte rääkida. Need on kõik osa kahjuks õiguskaitsest. See on lihtsalt nii. See ei näita mingit pahatahtlikkust Iisraeli poolt, see ei näita mingit nõrkust Iisraelis. See on lihtsalt osa õiguskaitsetööst. See eksisteerib igas jurisdiktsioonis. Olgu. Ja see on ka Brett Stevensi jaoks peamine järeldus. Saage aru, kuidas õiguskaitse töötab, enne kui annate nõu selle kohta, mida te arvate olevat võimalik. See 100% kinnipidamise ja süüdistuse esitamise standard on illusioon. Seda ei juhtu kusagil mujal. Me ei nõua seda standardit kusagil mujal. Ja kui te aksepteerite seda süüdistust Iisraeli vastu ja kehtestate selle juutidele spetsiifilise standardi, siis te mängite kaasa sellele propagandale, selle asemel, et olla osa lahendusest. Ma ei tea, kas me saaksime parema noodiga lõpetada, aga sellegipoolest küsin ma veel ühe küsimuse. Mida te täpselt mõtlete Oslo lepingute lõpetamise all? Mis siis juhtub? Ma mõtlen, et see Mida otsus see tähendab Iisraeli tuleb teha. seaduste mõttes? Seadusi oli mitmeid seadusi, mis kehtestati või võeti vastu pärast Oslo kokkuleppeid, pärast esimest ja siis teist kokkulepet. Need käsitlevad peamiselt Oslo kokkulepete erinevaid aspekte ja nende rakendamist. Näiteks maksude kogumist ja ülekandmist Palestiina omavalitsusele. Aga need seadused tuleb tühistada. Me peame kuulutama, et Palestiina omavalitsus ei saa enam olla organ, mis saab eksisteerida või toimida. Me peame sõna otseses mõttes sisse minema ja ära võtma kõik nende 10 000 relvad, laiali saatma nende politsei ning likvideerima koolid. Nüüd ütlevad inimesed mulle, aga Maurice, sa oled hull, sest see on Palestiina omavalitsus. See on nende enesemääramine. See on see, millega me nõustusime. Ja ma vastaksin neile inimestele. Enne Oslo kokkuleppeid tapetud palestiinlaste arv oli võib-olla sajandik sellest, mis on pärast seda juhtunud. Oslo lepped tõid meile haridussüsteemi, mis õpetab vihkamist ja vägivalda ning õhutab vägivald. See indoktrineerib inimesi tapma. Juute lihtsalt sellepärast, et nad on juudid või kedagi teist, keda peetakse juudiks. Näiteks Taylor Force ise, kes ei olnud juut, lihtsalt jalutas Jaffas promenaadi. Seda mõtlengi. Lammutage see süsteem. See pole hea ainult Iisraelile, see pole hea ainult iisraelastele. See oleks ka palestiinlaste huvides. Ja kas sa tead, kuidas ma tean, et see on tõsi? Sest palestiinlased ise, kui neil küsitakse, ütlevad, et Palestiina omavalitsus on muutunud pigem koormaks kui väärtuseks. Nad mõistavad, et Palestiina omavalitsus on lihtsalt Fatahi, korruptsioon, Abbasi käsilased, kes varastavad nende tulevikku, varastavad rahvusvahelist abi, saavad rikkaks ja toovad neile surma ja hävingut. Nad saavad sellest aru. Kui te küsite eurooplastelt, siis ei, meil on vaja Palestiina omavalitsust, et luua Palestiina riik. Küsige palestiinlastelt. Vaadake Halil Shikaki aruandeid. Dr. Halil Shikaki juhib Palestiina uuringute ja avaliku teenistuse keskust. PCBSR, ma ei mäleta täpselt nime, midagi küsitlusuuringute kohta. Jah. Loe neid uuringuid. Kuula, mida palestiinlased ütlevad, nii head kui halba. Kui nad ütlevad, et tahavad tappa kõik juudid ja hävitada Iisraeli, usu neid, sest nad tõesti mõtlevad seda tõsiselt. Sellepärast on nad loonud 70 000 liikmelise terrorijõud. Ja kui nad ütlevad, et Palestiina omavalitsus on koorem, et see on korrumpeerunud, et nad eelistaksid Hamasi, Abbasi, Fatahi semudele, siis pead sa ka seda uskuma. Kui 80% Palestiina elanikest Juudamaal ja Samaarias 6 kuud pärast veresauna toetavad seda veresauna endiselt. Miks sa siis üldse Sa tahaksid pead vastata? seda uskuma. Sa tahad panna Iisraeli nende eest rohkem vastutama. Sest põhjus, miks nad seda toetavad, põhjus, miks nad seal on, täielikult terrori poolt, on see, et seda on neile Palestiina omavalitsuse poolt viimase 30 aasta jooksul õpetatud. Seda õpetavad nende koolid, seda õpetavad nende meediakanalid, seda õpetavad nende ajalehed, seda räägivad neile igal tänavanurgal seisvad kujud,
mis ülistavad järjekordset mõrvarlikku terroristi. Seda õpitakse koolis, mis kannab Talal Mughrabi nime. ja sinu arvamus on, kui Iisrael on kaasatud, päästab see palestiinlaste elusid? ja see lahendab ka enamiku probleemidest, millega õiguskaitseorganid silmitsi seisavad. Taaskord väikese arvu tõsiste juhtumite puhul. Jah, ma tõesti usun, et Palestiina omavalitsuse laiali saatmine ja mõne teise ilmselgelt teistsuguse valitsemisvormi leidmine päästab nii iisraellaste kui ka palestiinlaste elusid. 7. oktoober sai juhtuda ainult seetõttu, et Mahmoud Abbas nõudis 2005. aastal, et Hamas lubatakse osalema Palestiina omavalitsuse valimistel. Ta veenis ameeriklasi, ta sai ameeriklastelt $15 miljonit, et valimised võita. Ta kaotas. see ongi probleem. Nii saavad nad kaasa üle kontrolli võtta, sest nad võitsid valimised. See ei olnud riigipööre. Nad võitsid valimised. Ja see juhtuks uuesti Juudamaal ja Samaarias. Kui te näete Palestiina omavalitsuse jätkumist, Hamas võidab jälle. Nii et kuhu me arvame, et me sellega jõuame? ma tahan teid tänada, et te sel nädalal meiega liitusite. ja ma loodan, et saame tulevikus veel vestelda, võib-olla rõõmsamate Aga tulevik on helgem kui ükskõik milline võimalus jätta Palestiina omavalitsus alles. Seda ma tõesti usun. ma hindan, et sa tulid. ootan väga võimalust tulevikus mõnda neist aruteludest võib-olla tehnilisemal tasemel edasi arendada. ja ma näen sind järgmisel nädalal.